Ah, kumaha, Mang? Aya wae atuh. Ustaz Jenal, hatur nuhun pisan, Ustaz. Terima kasih. Sama-sama. Ini kan sudah menjadi tanggung jawab kita bersama. Fatin. Pak. Ya udah Lu, kamu di sini dulu ya. Kamu mau kemana, Tin? Saya mau cari neneng dulu. Apa nggak sebaiknya kamu di sini aja? Di luar bahaya. Insya Allah nggak apa-apa Lu. Kamu tunggu sini ya. Hati-hati ya, Tin. Kayaknya neneng teh belum pernah lihat Akang deh. Akang teh kelas berapa ya? Kok tua? Ah, itu mah perasaan Neneng saja. Masih muda, Neng. Masih muda. Tapi ada jenggotnya. Neneng, kamu mau kemana? Mau ke rumah Umi teh. Ya Allah, Neng, sini. Kang. Mau ngapain, Kang? Bang, Bang gak usah usah ikut campur urusan saya. Abang gak usah sosok jagoan di sini. Saya bukan jagoan. Jangan cari gara-gara atuh. Yuk. Ah! Sana, Neng. Neng. Hati-hati Bang Paan. Sok, kenapa? Terima kasih, Ustaz. Tenang, Pak Ang. Kalau urusannya begini, saya paling senang. Maju, Bang. Ayo. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Mamam lu. Udah sebulan nih gua kagak cuci, ada gunanya juga nih kos kaki. Guys, itu dia guys. Bang, ada yang pakai peci mah tuh. Ah, kumaha, Bang? Aya wae atuh. Ustaz Jenal, hatur nuhun pisan, Ustaz. Terima kasih. Sama-sama. Ini kan sudah menjadi tanggung jawab kita bersama. Fatin. Pak. Fatin bawa Neneng pulang. Iya, sebelumnya terima kasih. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi upaya kamu mah tuh. Oh, isuk ceburkan ku aing ka balong. Guys, kok nggak ada yang milih Bilal ya? Ya, Bos. Semuanya wajahnya minim. Hey. Ini pasti Bilal, guys. Ya, Bos. Gua tahu Bilal kalau tidur kayak gini nih. Iya, Bos. Shh. Bilal. Bilal, ini gue, Otai. Bilal. You Bilal toh? Lal, gua kesini buat ngebebasin lu. Yuk, kita cabut dari sini. Bilal, ayo. OMG! Hah? Hah? Preman pasar keji? Gue Bilal yang megang pasar genjing. Kenapa lo geser-geser? Mau gua gulung lu. Guys! Serang! Lu, ayo maju. Aduh, mati. Gua mesti kabur. Bro Vi, lu di sini? Bagus, bro. Lu harus bantu gue keluar dari sini. Gue nggak mau mati konyol, bro. Yuk. Lu mau kemana? Udah, mendingan lu nyerah aja. Lu nyantri di sini jadi anak soleh, ya? Daripada bengep lu. Maksud Bro Vi? Bro, lu udah melukai hati gue, bro. Banyakan ngomong lu. Gua gulung lu. Oke. Gue nyerah. Gue ampun. Kapol Bobi tuh. Oke, kalau lu ampun, gua ikat lu megang kemana? Apa lu? Aduh, Bro, maaf bro, gue kagak sengaja. Lu nyolek gue lu. Aduh, lu gak kenapa-napa, Boy. Lu hati gua kena. Cek, bocah kecil nyolek gue. Udah sana lu. Iya, Boy. Kejar. Waduh, gua dicolek. Ya Yohanes. Oh, guys, tunggu dulu deh guys. Ini sekarang situasi lagi genting, ya? Ya, memang situasi sekarang sedang genting. Itu semua karena Bumi mau kiamat, gunung-gunung mau terbang, ya toh? Oke deh guys, gue percaya sama lu nih, ya? Kamu percaya? Ya guys, gue percaya. Bahkan kiamat mau datang sekarang guys, ya? Mau lewat sini guys. Lewat sini? Ya. Kamu lebih tahu dari saya. Pokoknya tungguin aja di sini ya. Oke. Ah, Yohanes, dia lebih tahu. Otai? Otai. Udah lu nyerah aja. Jangan pernah menyerah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamu jangan pernah menyerah. Kamu harus berani menghadapi hari perhitungan. Yang nyaut tadi Otai. Kenapa yang keluar Otoy? Ya Yohanes, saya bukan Otoy. Saya Wali Sinar. Kamu lupa? Hah? Kemanapun kamu akan menghadap, hari perhitungan akan berada di hadapan. La haula wala quwata illa billah. Ya, kamu harus hadapi. Aduh. Boy. Lu ngapa? Ih, gua jijik banget kalau lu begini. Ngapa sih lu? Wali Sinar. Yaelah, orang udah kebulan masih aja Wali Sinar. Gua gede banget tuh, gua paling risih kalau pegang-pegang begini. Gua nanya. Bentar, gua nanya dulu. Itu gimana musuh-musuh kita gimana? Hilang, Boy. Capek ya kalau ngasih amanah sama orang kayak begini nih. Lu orang gila, lu kejar-kejar mulu. Terus gua temen lu, Tommy. Om Salam, Tom. Tom, lu jaga depan ya, di gerbang. Jangan sampai lolos. Ya elah, apa sih? Enggak nih Shopee. Ya elah. Oke, gua ke sono, ya. Yaudah, sekarang gini aja. Ya. Kita ngurusin yang udah ketangkep. Wali Sinar! Gabuk, Irman, Suul Adab. Mereka meninggalkan anak. Oi, Wanabut, udah bangun dari pingsannya? Hah? Antum! Hah? Nama gue Otai, bukan Antum. Gimana? Apa mau pingsan lagi? Hah? Lah. Ana lebih baik pingsan sendiri. Ana lebih ikhlas. Allahu Akbar. Wah!